Forseti Íslands, alþingismenn, ráðherrar, góðir Íslendingar. Ég býð ykkur öll velkomin hér á þennan einstaka viðburð hér í Alþingishúsinu, þar sem forseti Úkraínu mun ávarpa þing og þjóð í beinni útsendingu frá Kýv. Við sem hér tölum munum mæla á ensku sem tungumál sem heiðursgesturinn og flestir sem á hlýða geta skilið, en í beinni útsendingu verður bæði að ræða textun og túlkun á því sem fram fer. Your Excellency President Zelenskí, we are honored to have you with us, Mr. President. In fact, this is the first time a foreign head of state addresses the members of Alþingi in our House of Parliament. So this is indeed an exceptional and historic event. The Icelandic people, its parliament and government have followed with the greatest admiration the resolve of Ukrainians defending themselves against the brutal invasion of Russia, which we condemn in the strongest terms. We stand firmly and united with you and with the values we share of democracy, freedom, and human rights. Before I pass the floor to you, President Zelenskí, it is my pleasure to give the word to the President of Iceland, Guðni Th. Dear President Zelenskí, on behalf of the people of Iceland, I wish to express to you and to the people of Ukraine our support and solidarity during these dark days. We deeply respect the Ukrainian spirit and strength in the face of Russia's violent aggression. I have met with some of your compatriots, innocent people who have had to flee their homes and found their way to Iceland. They are welcome here, and they will have a safe haven for as long as they need. This war touches us all. It affects us all, and we will continue to do what we can to support Ukraine. While distance may separate our two countries, our shared values unite us. We share the same hopes, and we have the same right to enjoy freedom, to live in peace, to see our societies flourish. Your Excellency, a few words in Ukrainian. My stoimy, pliś opliś, is усіма, хто шукає миру. Ми виступаємо на стороні всіх, хто мусить чинити опір агресору. Ми солідарні із усіма, хто хоче жити у вільному та демократичному суспільстві. Dear President, we are honored to listen to you and your address in the chamber of our ancient parliament. Yes, Iceland stands with those who resist oppression. Iceland stands with Ukraine. I wish you and your people all the best. President Zelenskí, we have been inspired by your courage and leadership and the courage of the people of Ukraine. Please, Mr. President, the floor is yours. Дуже дякую. Góðan dag, þetta Góðan daginn, þetta Volodymyr Zelenskí kænugarður. Ég þakklátur fyrir tækifæri til að eiga við ykkur orðastað hér. Þetta mikill heiður fyrir mig að mæla hér á Alþingi sem endurspeglar hinn frjálsa heim. Gömul gildi sem fólk barðist fyrir og heldur áfram að berjast fyrir. Gildi sem við berjast fyrir í Úkraínu. Við erum mjög tengd í menningarlegu tilliti og höfum verið það í yfir 1000 ár og forfeður okkar leituðu fanga og voru í samstarfi við okkur
природних, економічних, безпекових. Але ми цінуємо однакові речі. Það ýmislegt sem að tengir okkur og ég færi hlýju til Reykjavíkur en moldin, þjóðin og menning okkar allra sýnir ekki aðeins hver við erum með því að skilgreina okkur frá nágrönnum okkar, heldur gefur okkur tækifæri og börnum okkar að byggja á öllu því sem koma skal. En nú Úkraína þolandi árása frá Rússum og þetta stríð sem við verðum að berjast gegn innrás Rússlands. Þeir vilja ná landi okkar og Úkraína sögð ekki hafa nein rétti til sjálfstæðis og þeir get ekki hugsað sér umræður okkar menningu en við erum með meira en 1000 ára sögu. Ég veit hvernig þið búið og hvernig þið hugsið hér á Íslandi. Það sláandi og það hvernig þið hafið tekið á málum og hvernig allt gert til að fólk geti lifað ánægjulegu lífi í lýðræði og samfélögin. Það sem að sér fólk að lifa í raunverulegu frjálsræði, það menning. Maður sér góða niðurstöður og í öðrum stöðum í Evrópu staðan til vill mismunandi en við sjáum tækifærin í landbúnaði og öðrum sviðum og við horfumst ekki í augu við þær ógnir sem þið horfið á til dæmis eldgos og jarðskjálfta en við lítum á okkur sem nágranna. Ef þið lítið á það stríð sem við erum að berjast í Úkraínu og við berjumst fyrir grundvallarréttindum og fyrir hverju berjum við og hvers vegna þetta stríð. Ég ætla að vera óbeinskár við ykkur. Það að tryggja að við séum ekki með lýðræði, sjálfstæði til að tryggja að mold okkar og náttúra sé ekki notuð af okkur, að auðlindir okkar og þekking og fyrir þeim erum við ekkert nema vinnuafl og ég bið ykkur að hafa það í huga. Það 500.000 fólk sem hefur verið þvinguð til að fara til Rússlands. Persónuskilríki þessa fólks hafa verið tekin af þeim og það svæði í Rússlandi þar sem þetta fólk það verið að reyna að aðlaga þetta fólk að rússneskum siðum og venjum og þetta stór hópur fólks og það meira heldur en það fleiri einstaklingar heldur en fjöldi þeirra sem búa í ykkar yndislega landi, Íslandi og við höfum sem sagt orðið þolendur árása og grimmdar Rússlands. Þeir leita að öllum sem hefur unnið fyrir okkar land, hvort sem það í hernum eða fólk sem virt í samfélaginu á flótta undan Rússa
og þetta gerist í okkar landi fyrir þá einföldu ástæðu fólk sem vill búa í frjálsræði eins og með þeim hætti sem við viljum. Kæru áheyrendur, þetta ekki bara spurning að taka landið af okkur, heldur allt sem því fylgir og meiningin ætlan Rússa að leggja allt undir sig sem okkur tilheyrir og þau skref sem þið hafi tekið með því að veita stuðning refsi aðgerðum og ég verð að segja að það sem þú aðstóð hefur verið vel þegin og ég hvet ykkur eindregið til þess að halda áfram þessari aðstóð og auka þrýsting á Rússland. Engin viðskipti við einræðið. Í fyrsta lagi þurfum við að hætta að nota rússneska olíu og olíuvörur og vera ekki með nein fjármálaleg tengsl við einræðið Rússland. Það skiptir ekki máli hvort að þjóðin sé stór eða lítils. Þegar við berjumst fyrir frjálsræði þá skiptir máli framlag hvers og eins og við gerum það sem í okkar valdi stendur til að bregðast við og að frelsa bæði fólk og land okkar undan þessari árás og tryggja fólkinu okkar gott líf í friði. Við bjóðum vinum okkar að taka þátt í baráttunni með okkar við enduruppbygginguna þegar þar að kemur að byggja upp landið, ekki síst orkuframleiðslu í landinu til að tryggja að ykkar reynsla á því sviði gæti komið okkur til góða. Ég sannfærður að fljótlega kemur að því að við hefjumst handa við uppbygginguna en áður þá verðum við að vinna þetta stríð. Ég þakka ykkur kærlega fyrir móttökurnar. Your Excellency, thank you. Næst tekur til máls forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir, the Prime Minister of Iceland, Katrín Jakobsdóttir. Forseti Íslands og kæru landsmenn, dear Ukrainians and dear Volodymyr. I want to thank you for your powerful and moving words. You truly embody an unbroken spirit of a nation that is under existential threat due to an unprovoked, brutal aggression. And the Icelandic Parliament, Alþingi, has from the beginning been united in condemning in the strongest possible terms the Russian invasion of your country as a grave violation of international law and as a morally unjustified invasion of a democratic sovereign state. And above all, it is an assault on ordinary Ukrainian people, their daily lives, their fundamental security, their hopes for the future. How different individual Ukrainian life stories could have been if a devastating war machine had not intervened to wreak havoc on people's lives and to destroy what was and what could be. Reckless threats to use nuclear weapons is a stark reminder of the existential threat they pose, underscoring the implications of this war for humanity as a whole.
Mr. President, your words challenge us to resist manufactured war narratives and to offer unreserved solidarity with Ukraine. And I can assure you that the Icelandic government is prepared to do everything in its power to help the Ukrainian people during this time of exceptional need. We are resolutely part of the broad international alliance supporting Ukraine. As a non-armed country, Iceland's support has been civilian in nature. We have primarily provided humanitarian and economic assistance and pledged to do more. Yesterday, we announced close to doubling of Iceland's monetary contribution to Ukraine. We have opened our doors to Ukrainian refugees, and as of last week, around 1,000 Ukrainians fleeing the war have been warmly welcomed in Iceland. And in this effort, we have witnessed the outpouring of support from the Icelandic people and civil society. And I want to use this opportunity to convey my thanks to Icelanders for their dedication. On the international stage, whether at the UN, in NATO, in the Nordic family, or elsewhere, we have spoken up for Ukraine, and we remain fully aligned with the EU sanction regime, putting pressure on Russia to stop this illegal war. Given the widespread human rights abuse this war has generated, we have pushed for investigations of war crimes. And it is also imperative that we bring to justice those who have perpetrated sexual violence in Ukraine. It is an example how the war impacts women and men differently. And we have to pay special attention to those women and girls who have been raped, tortured, and trafficked. And Iceland is prepared to do its part to assist victims of gender-based violence. Volodymyr, as you said in your powerful speech, Icelanders and other Nordic people have had deep relations with Kiev. Kænugarður, as evidenced by Viking settlement artifacts found there, which date back to the 10th century. We have a long common history. And having become sovereign just a little more than a century ago, Icelanders also know what independence really means for nations' development, possibilities, and dignity. Our thoughts are with you, our thoughts are with the Ukrainian people, and our duties are with you. At this perilous moment, when Ukrainians are fighting for their lives, we solidarize with you and support you in the name of freedom, humanity, and peace. Mr. President, we thank you again for the honor of addressing the Parliament and the people of Iceland. Ég vil biðja viðstadda að rísa úr sætum í þögn í virðingarskyni við forseta Úkraínu og úkraínsku þjóðina. Ég þakka ykkur kærlega fyrir og þakka fyrir þessa athöfn.